ku manga mazhab a pat timan sa paradu na kapagabdas. Pira pan antu, Datu Johnny, su paradu sia kanu mazhab Hanafi? Kanu mazhab Hanafi, pila tu i paradu na kapagabdas kanu Hanafi? Enem. Pat. Ay, pat timan. Pat timan, pat timan. Haj, pila pan antu sia sa kanu mazhab Shafi'i? Nem timan. Nginganin i dua timan antu a nakauman sia kanu Shafi'i? An-niyah wa tartib. At-tartib. Okay, jazakallah khairan. Sia kanu mazhab Malik, pila timan? Pitu timan, Ustaz. Pitu timan. Ngin i embidayan, nginganin i dalan tu lu sa kanu Shafi'i, sia kanu pitu timan antu? Tartib. Ha? Al-muwalat. Al-muwalat endu at-tadlik, ad-dalk, ha? Sia kanu mazhab Hambali, pila timan? Pitu timan. Ya lekanin a dala lu sa kanu pat timan na su niyah, muwalat, tartib. Bali, pila timan i paradu a muttafaq? Su muttafaqun alaihi. Su pat timan silan na naayun silan sa okay silan lu ba tama. Walu. Ha? Walu. Di su mukhtalaf i ped anan. Ha? Su pinagisanan nilan bu, uway, okay ku sa namba lekanan. Pila? Pat timan. Pat timan. Su muttafaqun alaihi na pat timan. Ya menem jamhur. Su jamhur, nginganan i jamhur? Su niyat. Majority. Su majority na niyat u su lu sikani Imam Hanafi, Imam Shafi'i, endu kani Imam Maliki, na iniludep nilan su niyat sa furudul wudu. Ugaid si Imam Hanafi na da nin iludep su niyat sa paradu sia sa kanu kapagabdas. Ugaid na isa silan sa su niyat na paradu sia sa kanu tayammum. Okay. Bali, langun antu na satiman bu i kinuan nu a dalil endu aden antu na sia sa hadis. Na langun antu na benal. Da den lu upama nin na maya pegkuanan nu sa kena benal. Bali, sia tanu menem sa sunanul wudu. Nia ba ya den tu sia, su namangidsa sa maya, ngintu ustaz ka da malabit i kapenggagas sa, kapedsilek sa ig, kabamumug, tangila, san sa furudul wudu. Na ya pagan-paganay na su manga ulama, su aden mimbitiala sa kanilan i ludep sa paradu su kapedsilek, kabamumug, tangila, kagina ludep sekanin sa nambitiala antu a linya na wajh. Beneng. Na salta na ya nakabagel lun sa paradu sekanin, na mapayag ged su Rasul a da nin ganatintu. Pinggalbek nin. Na sekanin na pedtafsir su Rasul, su muamala kanu su Quran, na ya pedtafsir lun, na su galbekan u Rasul sallallahu alaihi wasallam endu su kadtalu nu Rasul. Aden antu na su taw na nakatemu antu di mapakay a pedtagaken nu taw, ka ya nin bu kua tig nin, di ataw man kua na Quran a nia. Matadin su taw a ya nin bu kua na su Quran kagina da translate sa maitu. Kagina ya su hadis u Rasul na tu ba i ped-translate kanu Quran. Na panun i kasabut ta santu ya Quran antu, amaingka, uway, matukan sa basa na Arab, ugaid na panun antu i kinagagas lun nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kapapegpalasing kanu ayat antu. Kapenggalbek nin lun. Hadis u Rasulullah. Bali, sia tanu sa sunanul wudu. Sunanul wudu, na ikaisa, uway, 10. Ikaisa na at-tasmiyah. Bismillah. Nasa ika-safha 3 anan, ikatelu. Su bismillah, bismillahirrahmanirrahim. Bagu ka magabdas na sunanul wudu, sunnat u kamagabdas. Ya ikadua as-siwak. Kapanipiliu. Na magidsan i pebpuasa su taw endu kena pebpuasa na sunnat i kamagabdas. kapanipiliu. Ya ta kapedtafsir sa nia sa panipiliu na pebanteken ta kagina lu salkita, sia salkita na kadagani aden siwak nin. Na ugaid ya andang a sunnat lu na entu i kayu anan a siwak. Kayu anan a ya nin ngala siwak. Ugaid a dala na pakasambi den su sipiliu endu su Colgate. Ya ikatelu na ghaslul kaffain. Kagagas kanu dua palad. Sunanul wudu i nan. Amaingka dikena ka nakatulug, kena ka nakagedam sa kinatulug. U nakagedam ka sa kinatulug nengka, kabagibedas ka, labi-labi nu pendudun. Nia ba na aden bun a nia, aden bun sia ba peg-criticize sa maya, ngin ka bagibedas ka, nia sa salkitanu, ka bidaya, sia sa linya na Zamboanga City, sia sa manga lusud tanu sa tian a manga sulug, na kanilan na kabagibedas na dikena gaid, da pendudu gaid kanilan. Pana naumbal intu, amana bitialan ka tu Sheikh ka, pamana, naumbal den ba intu, na tabiat nilan i kapagibedas nilan na dikena pendudun. Sia salkitanu sa Cotabato, sia salkitanu menem sia sa kuana, na ya katatapan na makailay ka sa pendudu, labi nu bamagatuang, sia sa kanu manga gumba. Na langun a namba na nanggalbek bun u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Labi-labi den, asal na upama ka maitu, pedtulug ka, na nakagedam ka, na upama ka dinudu nengka i lima nengka san sa kaltik anan, na gagasi ka muna. Gagasi ka muna. Nu alang-alang di den kadudun, upama ka palenggana panun, ituang ka i palenggana. Na alang-alang menem a, upama ka kaltik ka, upama na di nengka ituang. Ya mana na dipindi den sa kanu aden tu kabagibedasan nu tau. Upanun antu, idudu nengka, ka tembu ba antu na edtalu nu Rasul, amaingka pedtulug ka na di ka ipendudu su lima nengka sa bagibedasan. Ya nin mana na, aden bun antu, gaguni ka pendudu sa kanu bagibedasan. Uway, upama ka kena penggedam, kena bun nakatulug. Uway, uway. Gapakay. Ugaid upama ka kaltik, na temba sembay dudu nengka pan i kaltik anan sa mapegkagid a ikuanan nengka. Uway. Na al-bad'u bil yamin, sunnat bun i iuna su kawanan. Al-mubalaghatu fil madmadati wal istinshaq li ghairi sa'im. Pamana gulikusan gaid, ipedang gaid su kapamumug, kasilek sa ig. Li ghairi sa'im, kanu dikena pempuasa. Amaingka pempuasa su tau na di menem. Ka tig u Rasulullah, kanu mana nu hadis nin, balighil istinshaq illa an takuna sa'iman. Pamana, gulikusi ka gaid, ipedi ka gaid i kasilek nengka sa ig, ya tabia na pempuasa ka, ka entu ba abung sa makatalus sia kanu kaung. Asal ikalima, asal. Ikalima. Ya tagapeda intu. Ped su di mapakay magudal su tau sa ig. Nan sa ikanem. Dili magudal su tau sa ig. Ikapitu, na iuna su kawanan kanu biwang. Ikawalu, na gagasan, su kapenggagasan ka antu sa makadua, makatelu, na sunanul wudu ba intu. Ya nin mana, makaisa bu antu i furudul wudu, amaingka malapat. Ikasiaw na, panun ba i saktu gid nia ba? Kasapu mana, kapangilulu. Tu den ba i kuan ta, kapangilulu kanu kapenggagas ta antu. Para pakalapat gaid su ig antu. Ya ika-10 na kandua kanu kapasad ta magibedas. Sa ibadat ibatian antu na tujuan. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم وحده لا شريك له. وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. Masya Allah. Ngin pan uman tu? Ikasiaw na, Ustaz, penggagasan apa na? Endaw? Ikasiaw na. Uway, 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 uway. Ay, mana katana ba? Uway, uway, kuan antu. Sa lima ta i kuan antu. Uway, para intu di den makuan. Upama ka ped pan a kuan nia ba. Su upama ka sising, na amayka magaget na talingging ged. Upama ka su lilus ka magaget na ikuan na bun. Upama ka di bagawa. Aden a lilus a dili bagawa. Aden antu idsa ku, Ustadz. Sia sa kanu Ramadan, na kapegagasan tu sa ngaling, intu bamumug pan atawa sia bu sa? Bamumug mambu. Bamumug mambu. Kagina pidtalu, kuan antu na, kagina na sunnah, furudul wudu. Furudul wudu, atawa kabetad ka sunnah wudu, na minawa ka sa sunnah. Ugaid na kasasangan bu ti. Uway, uway, di ged. Di ged. Terus kadtalu nu Rasulullah na di ged. Uway, uway. Uway, ba mana su nadubli. Badru bil yamin. Di katawan i ngin a kuan sa ka. Initibaan tanu nia, kuan a, daw tanu lima. Mana nadubli i bad'u bil yamin. Sa aku bi ginamit ku sia. Al-bad'u bil yamin endu taqdimul yumna alal yusra. Ikapat anan, Ustaz, endu nan sa ikapitu. Uway, uway, uway. Uway, nan sa ikawalu anan, Ustaz, anu na ba? Kagagas sa makadua, makatelu. Nia mana? Sunat intu. Ikadua, ikatelu. Atawa ikapat, ha? Ka di ba makatelu i kuan a sa. Amaingka nalumes den. Amaingka nalumes. Amaingka nataneb. Uway, uway, uway. Nawaqidul wudu. Su makabatal sa abdas. Langun nu makaliu kanu dua a bangaw. Al-qubul wad dubur. Su langun nu su tut, titi, endu su najis. Zawalul aql bin naum al-amiq. Makatulug ka sa, aden basa ni Sheikh Wahibi man tanu ipusan nia. Na nauma tanu, aden man sia nalabit tanu i nia ba, aden basa nin i nia ba. Nalipatan ka Sheikh i basa nengka antu sa an-naumil amiq a nia. Ngin pan sa Tagalog i naumil amiq antu? Mahimbing. Mahimbing, ha? Mahimbing. Mahimbing. Mahimbing na tulug. Awil junun, awil ighma, atawa ka nauma na nalipat su taw, nabuneg ba? Atawa nawana akal. Nawana akal. Awil ighma, atawa ka nalipung. Ngin pan su nalipung sa Maguindanao antu, Sheikh? Nalipung. Ighma nia? Na-collapse. Tiga. Lipung man a sulug i kaban. Sulug i, aw, may lipung man sa lekita. Pake angan aku sulug na angan Maguindanao. Nia sa ikapat ka safha. Uway, ikalima sa isa kuan a, andang anan a number tanu. Uway, linipedengan, tu ba. Linipedengan. Maitu ba? Maitu bun a makabatal, ikatelu a makabatal sa abdas na massul qubul awid dubur bil yad. Upama ka kapetan nengka su dua antu a bengaw. Sa kanu pad u lima nengka. Pad u lima nengka. Nia mana da ampis nin. Na, nia mana intu, upama ka kampisan, tembu ba nan san sa tuladan na inibelati ni maya. Mana, na kinabetal sa tuladan na piari kun ketarjum. One, two, three, four. Ikapat, aklu lahmil ibil. Kakekan sa sapu na unta. Pakabatal. Pakabatal. Kagina aden hadis u Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kuan, ugaid a mana su manga gatas, na da, dikena intu, gatas sa unta. Di bun intu. Kagina aden, na aden sia kanu timpu nu Rasulullah i pagenggan sa nakapagibdas siran, na pagengganin su manga sahaba kanu gatas u unta. Na da nin den sugua siran sa magibdas. Nia mana na isa intu a dalil sa da amung nin su gatas nin. Aden sa maitu isa, Ustadz. Ha? Su patu, kuan aku antu kapagabdas antu. Kagina su taw ka na kumpleto su abdas nin, ay upama kanu mapita na nagibdas ka sa salatul subh. Na nagibdas ka sa maitu antu. Na bali, su pageletan nu subuh endu duhur na nabatalan su abdas. Aden masu kuan na nakatut atawa nakatiti. Na ngintu gapakay pan bagibdasan nin su ain nin umengka medyas nin? Atawa di, pempunasan bu? Na sia sa mashul khuff na. Mashul khuff na pagan-paganay na, ikaisa sarat mashul khuff na inisanga nengka su khuff antu sa dalem kena abdas. Inisanga nengka su khuff antu sa dalem a abdas, serta na aden niat nengka kanu santu. Ugaid a pelenan amin gumigia seka demun, sa da nengka matagu sa ginawa i enggalbeken nengka i mashul khuff. Na da ka di ka gapakay, nia mana na pagibdas, gagasi ka bun. Gagasi ka bun. Upama ka sia kanu manga lusud tanu sa tian, manga ali tanu bamakikineg, bamangagi sa kuana, tagapeda tanu. Ya pedtalun ni Datu Ahmad antu na mashul khuff i nia. Mashul khuff a nia na gagamit gaid sia sa inged a manga Arab i nia. Gagamit bun nu manga sia kanu manga penggagalbek sa walay. Labi den sia kanu manga matenggaw. Ya nin nia palas, ya andang a khuff ba nia na talumpa na upis a dala, da kuana nin. Da palad nin. Aden palad nin, uway, dikena kayu. Mana bun medyas, upama ka ilain ta bu a medyas sa lekita. Upis tanan. Na tu ba i khuff. Na ya den sambi nin saguna, inisupeg kanu manga, nia ba i katatapan sa kanu manga ulama tanu, na inisambi nilan, inibadal su medyas, kalsiting tig a sulub. Ugaid a aden sarat nin. Ikaisa na su ama nu, su tangila nu ay antu na kataguban. Tangila nu ay na kasaguban. Mapia bun intu kena kuanan ka dalem bun i nia, sia bun i nia sa abdas, libu bun a abdas i nia. Ya ikatelu na makapal. Ikadua makapal. Makapal su kuan antu, di mailag. Su medyas. Su medyas antu. Ikatelu na kena madu. Aden antu na mana su kuan antu. Ni talumpa ni pakitu antu, medyas i pakitu, guna pedjelda sekanin na. Guna su nasot, na ya nin na talumpa ni kumaya nin na minate tanan su. Anu pedjelda na. Amengka maitu ba i medyas bantang intu talumpa. Nia temu i intu galusud intu a. Uway. Subla intu, i kabagel a kuan nin, lastung nin. Virus intu. Na maitu bun, kuana, dikena tinelda. Linusud nilan pan su dikena tinelda. Ni aden antu migias a ped nengka, pinggumiguas nengka. Da nengka ipagetaw. Na iniludep pun nu manga ped intu sa nia da pun intu, kena pun mapakay intu a penggamiten lu sa mashul khuff. Kagina kena leka intu, dulu ka maman. Grabe nu isinta kani. Na ya nin gagaga ba intu ba, na amaika sia ka sa walay, mujarrad a sia ka demun sa walay, na sagay. Sagay. Amaika sia ka sa lakawan na dua gay. Na panun i kapagabdas, para sa nia ba. Upama ka saki na ya ku kahanda tig ku sa maya kapasangan aku uman aku bagabdasa. Ibagawa ku pemigyas ku nia. Inunta na aden bu menem kaharus nin sa di ku den makaawa. Na panun i enggulan ku, atawa ka matenggaw gaid. Na ya ku enggulan, sa maitu nia, dalem nia selben su kabedsambayang. Magabdas aku. Magabdas aku. Ulian nin na isangan ku su migyas ku. Ulian nin na isangan ku su migyas ku. Amay nabatal aku sa nakatut aku atawa nakatiti aku. Sa maitu, mingguniat aku sa maitu sa u magabdas aku mbalingan na su penggalbeken ku i mashul khuff. Saguna na uman su waktu, nakatut aku. Na panun i enggulan ku, magabdas aku kanu kauman nu waktu na magabdas aku, ugaid amaika mauma su kagagas kanu ay na di ku den gagasan. Di ku den gagasan su ay ku ka ya ku bu enggulan na sapuan ku bu sa ig. Sapuan ku bu sa kumua ku sa ig, kuana ka terapuan ku su untul nin sa maya. Maitu bun i balantu. Ya mana dikena den ipagawa. Pegkua ka bu sa ig ka pedsapuan ka bu i untul a pamamayad su ay nengka, na pegkuanan ka bu maya. Dikena sia sa baba. Sa kuana, nia 10. Baung a ay. Nia ba su baung a ay. Makaisa bu. Makaisa bu. Na biwang antu, na nambitiala nu manga ulama i kapakay sa nia bun ba i pamana, uman i isa na nia nin den su kawanan na kawanan bun, su biwang na biwang, gapakay i entu ba lu kanu kawanan, su kawanan na nalu sa biwang na sapuan nin bun. Ugaid na langun nu pagabdasan na pagabdasan. Uway, mauma su ay, na entu ba i di pagabdasan, di penggagasan du kapedsapuan bu. Namba i pedtalu antu, mashul khuff. Mashul khuff. Sa hukuman nin. Na maitu ba kani Datu Ahmad antu, na idsa nin, na nia nin gamula sa maitu Datu Ahmad, na amayka ya nengka kahanda i, ya amayka iniludep nengka su midyas nengka sa dalem ka na abdas, na ulian nin na nabatal ka, nakatiti ka, na umuma su kapagabdas nengka, na di den gagasan su ay, ugaid na sapuan bu. Amayka naludep kanu niat nengka. Naludep. Uway. Entu abdas nengka. Uway. Uway, uway, uway. Mana kailangan makapagniat ka sa kapagabdas. Uway, uway, uway. Na ngin i makabatal sa nia ba? Ikaisa makabatal na amayka inawa nengka. Uway. Mabatal. Ya ikadua, amayka mimbaragiuma su taw. Uway. Kagina mambu u mimbaragiuma ka na wagib nengka paigu. Na uman ka di nengka yawa. Ya nin mana, dikena automatic antu i kinabatal nin na kinambaragiuma, ugaid na guna ka paigu na yawa nengka. Ya ped a makabatal, ped pan a makabatal na amayka limampas kanu idda antu. Dua gay, amayka sia ka sa lakawan, amayka sia ka sa walay, na sagay. Na panun i kaludsu lun, upama panun i kapegkuinta ku lun? Ya ku pegkuinta na su kinapagabdas ku antu sa 24 hours, dikena. Lu nengka ibagebpun kanu kinabatal nu abdas, upama, kagina subu, nagabdas aku. Iniludep ku su midyas ku sa mana. Endaw i, na upama kinauma nu waktu nu asar, makanu duhur, na da ka pamun, da ka kabatali lu. Da ka kabatali, di ba? Na gapakay di ka pagabdas lu kagina da ka pamun kabatali. Na di pamun gakuinta intu ba, di pamun gakuinta su bidayatu khuff nengka. Di ka pamun paka-start bagitung sa uras. Lu ka bagitung kanu uras, kanu timpu kinabatal nin, nagabdas ka, na lu ba sekanin gakuinta sa ikuinta nengka. Kagina antu kuintan nengka sa tingka, ya ku ikuinta na kinasangan ku nia. Na dikena ka lu pegkuintan kanu kinabatal nu abdas nengka antu, Datu Ahmad. Nakatut ka u di. Kanu waktu antu, pagabdas ka lu ba, na lu ba kuinta sa isa. Pengganat lu ba su sagay, upama na minitung ka sa tingka, momentu ba menem ba, na nan tu pan ba sagay sekanin. Na di mana, kuana, 12 ka uras. Uway, uway. Depende sa kuana antu, Datu Ahmad. Lu sa kuana antu kampuna kinabatal nengka antu. Uway, uway. Kinabatal nengka antu. Upama menem, Sheikh, kuana, ampun. Sia kanu kinapagabdas nengka. Intu su midyas nengka kinawa nengka lun. Na nagabdas ka. Kan, upama na nabatal su abdas. Niyawa nengka su midyas nengka. Ka nagabdas ka. Uway, nagabdas ka sa uma. Uway, uway. Na. Minabaluan ka? Uway, mimbalingan ka. Na sa uras inawa nengka i midyas nengka antu na nabatal sekanin. Uway. Nabatal sa maitu. Another ka naman aku. Magabdas ka sa maitu. Magabdas ka sa uma. Magabdas ka sa uma. Uway na, nia kuana bu nia. Upama bu. Karna entu taw a, inin ba nia ba, bagating. Kalendem bu nu midyas ngintu. Mapakay pan a suled nengka intu amayka nakapagabdas ka sa uma. Kagina nia ba, nia, aden antu su taw, aden dikena komportable nia ba. Di bun pagabaw ya nia. Uway. Uway, na aden antu a su medyas a. Ya nin mapantag sia na, innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Kalinian nu Allah su manga taw a balatawbat endu manga taw a balasuti. Balasuti. Ya nin maana na mas mapia den i kagina ka napalid a limu nin atawa makapatay sa dumpul. Na basi luwasen den i nan. Ka pasangan di mapakay su. Di mapakay. Labit i kuan si Ustadz, sa Di, true to life story, true to life story nia ba. Ustadz, si Abu Abdullah Hasim, na nia nin nadtalu santu a pakaidsan katu a nalamud, na nia ipedtawagun intu na nabeleg. Nabeleg? Uway. Nabeleg. Sa maitu. Sa kabasa, uway. Sa maitu. Ikeman antu na, entain a kadtalu antu sa basa Magindanaon? Si kuan, si Abu Abdullah Hasim. Abu Abdullah Hasim. Bima'na, ha? Ya, bu ni comment. Nia sa comment. Masha Allah, jazakumullahu khair. Sia sa kanu manga lusud tanu sa tian, kuan na, minenggay sa ma'na na ikeman antu. Na ngintu? Nabeleg. Nabeleg, jazakallahu khaira. Si entain nganin? Abu Abdullah Hasim. Abu Abdullah Hasim. Jazakallahu khaira. Namba tig nin i Maguindanao nalamud. Jazakallahu khaira. Kagina samaya man sabap sa kapedsimbul a basa tanu nia. Na aden antu na gatalinan ta. Kagina apia si kuan na, entain pan i pasengal a Masri, si pedsengalan sa si Mahir. Na guna bag-interview. Na nadtalu nin i sabap sa kanu kinagkadakel u basa nin na aden antu na gatalin su ped. Na nakadtalu i ginawa ku sa tig ku maya ba i ped a ganggula ku. Sabap sa kinadsimbul a basa nia, na aden antu kalipatan. Na-adapt. Uway, na-adapt na kuan intu. Ini pina-adapt mu naman tu. Uway. Nalayaman na kuan intu i. Natuntulan. Na sukran sa kanu langun nu sekitanu Maguindanaon. Samaya na pamikalan tanu bun i mamaguindanaon tanu sa tidtu-tidtu. Uway. Balasan kanu nu Allah, subhanakallahumma bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta. Nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.